Bonn apremidi e byenveni pour swiv nou nouvel milye lazournen pour ozordi, le 12 Oktob. Dan nouvel ozordi, Prezidan Wavel Ramkalawan in met lanfaz lo nesesite annan bann mezir prekosyon an plas pour pei pli byen reazir letan i annan en dife lo landfill. Depite Speaker Lasanble Nasyonal in klarifye en konsern ki MNA Anse Royale ti anmennen bomaten lo en problenm preparasyon manze school meals pour bann lekol. Premye bato krwazyer pour sezon 2022-2023, MV Europa 2, in rantre dan por Victoria ver 11h30 ozordi. Nou al lo bann detay sa nouvel aprezan. Pandan rankont ki ti fer yer State House ant bann lazans ki ti enplike pour tenny dife lo landfill, Prezidan Wavel Ramkalawan in fer resorti ki fodre sa bann lazans i travay en pe pli etrwatman avek kanmarad e annan en plan kler lo ki mannyer zot pou fer fas avek dife lo landfill. Prezidan Ramkalawan in osi met lanfaz lo nesesite pour sa bann lazans servi zot defayans konman en fason pour rod solisyon pli efektiv pour fer fas avek en tel sitiasyon. Serten bann defayans ki'n resorti dan sa rankont yer, se ki ti annan en mank lekipman, ti napa bon kominikasyon ant diferan lazans e akse avek delo ti en problenm parmi lezot. Nesesite pour annan en swivi lo demann lasistans ki Sesel in fer avek plizyer pei ki pare pour ed sa bann lazans, i en lot pwen ki Prezidan ti tous lo la pandan sa rankont. Prezidan in osi eksprim son lapresyasyon anver tou bann dimoun ki'n ede tenny sa dife. Depite Speaker Lasanble Nasyonal, Gervais Henrie, in klarifye en konsern ki MNA Anse Royale, Sylvane Lemiel, ti anmennen bomaten lo en problenm preparasyon manze school meals pour bann lekol. Mon'n fer li mon devwar pandan break, mon'n pran kontak avek Minister Ledikasyon lo sa size. E PS Ilantin in konfirmen ki wi, akoz en problenm gas leakage kot School Meal Centre, ki SFRSA pe ede pour met sa sitiasyon pour rode ki problenm. So, school meal i fermen ozordi. So, zot in donn parol pour dir demen sa sitiasyon i sipoze remedye, fingers crossed, me weekend zot pou fer maintenance zeneral. Alor, antretan ozordi, tou bann lekol, sa i afekte zis sitiasyon lo Mahé, Praslin, La Digue, zot oke. Bann tuck shop pe kwi en pe manze. I annan bann lekol ki pe kwi, zot pe fer mine, fried rice, pasta, burger, sandwiches. E zot pe servi larzan swa dan dedicated fund ouswa dan school fund pour kapab fer sa. Lekol eksepsyonnel li oke, napa problenm. Zot in dir ek mwan pour dir dan bann lekol primer i en pe pli difisil akoz plis zanfan. Me selman tou dimoun, bann teachers in vin ansanm pe ede. Segonder, sitiasyon i anba kontrol. E an ka ki sa sitiasyon pa kapab remedye ozordi, ki vedir, dizon, demen ouswa Vandredi, zot pou fer en kominike ki ava anonse dan nouvel 8er tanto, alor koumsa paran a kapab konnen si paran pou bezwen prepar en pti keksoz pour zanfan. Alor, mersi pour anmenn sa pwen. Lasanble Nasyonal pe diskit en prozedlwa ki pe propoz kreasyon en nouvo konsey pour bann profesyonnel dan konstriksyon. Sa pou enkli enzenyer, arkitek, surveyor e lezot endividi ou biznes ki relye avek konstriksyon. Me sa prozedlwa pa pou enkli bann kontrakter konstriksyon. Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, in dan Lasanble depi bomaten pour prezant sa prozedlwa ki dir pou reponn en pe konplent ki dimoun in met devan lotorite. I ti osi prezant bann lezot provizyon dan sa prozedlwa. Gard en rezis bann diferan kad profesyonnel, endividi e biznes ki kapab ofer en servis profesyonnel dan domenn konstriksyon dan Sesel. Regilariz, dezyenmman, regilariz bann kalifikasyon akademik e pratik bann profesyonnel dan sekter konstriksyon dan nou pei. Trwazyenmman, entrodwir e aplik bann mezir disipliner, si neseser, lo bann profesyonnel ki ganny trouve koupab pour neglizans ouswa bann move pratik dan zot domenn. Katriyenmman, donn sa loportinite pour bann lesanz konesans e kolaborasyon ant bann profesyonnel dan lendistri pour byennet sekter. Senkyenmman, vin sa platform atraver ki bann profesyonnel dan sa sekter avek en sel lavwa i a kapab pouse pour bann sanzman pozitiv dan zot lendistri. Sizyenmman, asir bann standar neseser e bann bon pratik anliny avek bann etik profesyonnel dan lendistri. Premye bato krwazyer pour sa sezon, MV Europa 2, in rantre dan por ta bomaten. Ti ver 11h30 ki bato ti konmans koste avek Por Victoria. Ater ti deza annan tou en lakey ki ti'n prepare pour bann viziter ki abor, malgre bann pti grenas lapli. Anviron en 370 pasaze sorti dan plizyer pei lo sa bato krwazyer. Larive Europa 2 i mark louvertir sezon bato krwazyer ki pou ale ziska Avril lannen prosenn. Europa i form parti en laflot 18 bato krwazyer ki ekspekte vin Sesel pandan sa sezon 2022-2023. Bann viziter i ekspekte vizit plizyer landrwa kot bann artizan i vann zot prodwi lokal lo Mahé, Praslin e La Digue. Sa bann bato i ekspekte al vizit bann zil elwanye e serten viziter pou osi pas lannwit dan lotel zot swa. Parmi bann o zofisye departman ki ti la, ti Departman Tourizm ki ti kot por pour akeyir bann viziter, e sa in enkli Sekreter Prensipal pour Tourizm e bann reprezantan lazans vwayaz. E aprezan dan nouvel sports, karate, i annan 11 karateka sorti dan stil Kyokushin ki'n ganny zot promosyon dan sa sport Sanmdi pase kot Young Lions Dojo Belonie. Lo de ant sa de karateka i Shihan Philippe Verghese ek Francis Françoise, ki zot, zot in ganny promote dan sizyenm dan sa sport. I pran sa de karateka 10 erdtan pour zot kapab ariv lo sa nivo. Ti osi annan nef zenn ki ti resevwar zot premye dan black belt. Sa seremoni ti dirize par Lasosyasyon Karate ansanm ek direkter teknik e osi direkter lo kontinan Lafrik dan stil Kyokushin, Philippe Moustache. E se avek sa ki nou ariv a lafen nouvel Milye Lazournen pour ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv. Prosen nouvel an Kreol pour 7 er lo Radio Sesel tanto e lo televizyon SBC 1, 8 er diswar. Mersi pour ou ki'n swiv e pas en tre bon apremidi.